moga-moga kita bermula pada hadis ini insya-Allah. Dalam maksud, kalau dah ada iman, kita perkasakan lagi. Kalau iman kita dah kuat, alhamdulillah, kita tambahkan lagi. Kalau iman kita dalam keadaan belum baik, kita buatkan, kita cari ruang-ruang tambahkan iman. Kalau iman tak ada, kita cari ruang-ruang tersebut. Tuan-tuan, apa kata Nabi SAW? Riwayat daripada Anas bin Malik menyatakan, Nabi bersabda, "Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa ay yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa ay yakraha ay ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar." Riwayat Bukhari dan Muslim, sahih hadisnya, datang daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, seorang sahabat Rasulullah yang banyak jasanya kepada Islam, kepada dakwah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang didoakan Nabi diberikan usia yang panjang, rezeki yang murah, umur yang panjang. Itulah berkatnya. Yang Anas bin Malik ketika beliau meninggal, umurnya lebih 100 tahun. Anaknya ada riwayat sampai 120 orang. Berkat doa Nabi, ketika bonda serahkan Anas untuk duduk dengan Rasulullah, belajar, mengaji, berilmu, buat kebaikan, Nabi doakan beliau, Allahumma akthirhu ma'lan, sampai peringkat umurnya panjang lebih 100 tahun. Dan anaknya ramai. Ini antara periwayat hadis Nabi, dan beliau meriwayatkan hadis Nabi lebih kurang 279 hadis Rasulullah. Kira banyak tu. Dan hadisnya sahih belaka, sebab dia tengok wajah Nabi siang malam. Dia bercakap dengan Nabi, memang dia nampak wajah Nabi, tengok barang Nabi, tengok dan dia sebut cerita Nabi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Riwayat ini dia kata apa? Di cerita Nabi bersabda, Nabi kata, "Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman." 3 ciri, barang siapa ada ketiga-tiga ciri ini, dia akan merasai kemanisan iman. Kita akan mencipta kemanisan iman dalam dada, dalam kehidupan kita, tuan-tuan. Ini apa yang Nabi sebut, dan saya kira ini sesuatu yang kita cuba nak lihat semula. Alhamdulillah, saya yakin tuan-tuan yang berada depan saya pada pagi ini adalah insan-insan yang telah merasai kemanisan iman. Insan yang alhamdulillah Allah telurungkan tuan-tuan dengan suasana semacam ini, membuktikan tuan-tuan ada kemanisan iman. Kalau tak ada kemanisan, confirm tak kenal surau dan masjid, confirm tak ada rasa cinta kepada jemaah dan suasana begini, confirm. Ini satu nikmat. Cuma tinggal lagi tengok hadis ini di mana letaknya kita nak perkukuhkan lagi insya-Allah, supaya apa tuan-tuan, akhirnya kita hidup dalam Islam dan mati dalam Islam, hidup dalam iman, mati dalam iman insya-Allah, hidup dalam redha Allah dan mati dalam redha Allah, bukan mati dalam kebencian dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. 3 ciri ini, barang siapa yang ada ketiga-tiganya, dia akan halawatul iman, dia akan menikmati, merasai kemanisan iman. Yang pertama, ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Mudah maksudnya, kita hidup dalam keadaan mendahulukan Allah dan Rasulnya. Itu ciri yang pertama. Kita hidup dalam keadaan mendahulukan Allah dan Rasulnya lebih segala-galanya. Ukurannya ada dengan kita sekarang. Saya ajak diri saya, di waktu fajar yang tenang, di saat yang berkat ini, dalam hati yang masih sunyi daripada dosa ini, semak balik setakat pagi ini, ya Allah, apakah aku benar-benar mendahulukan Allah dan Nabi dalam semua urusan hidupku, atau bagaimana? Apakah perintah Allah aku taati, aku fahami,
aku amali. Yang Allah halalkan aku buat, yang Allah haramkan aku tinggalkan. Yang Nabi suruh aku lakukan, Nabi larang aku tinggalkan. Yang agama kata benar aku lakukan, agama kata salah aku tinggalkan. Kita semak tuan-tuan, apakah di saat ini kita mendahulukan Allah, Nabi Muhammad daripada urusan nafsu, syahwat, kemahuan, keinginan kita? Ini ciri yang Nabi sebut orang yang rasa kemanisan iman. Ataupun kita masih berkira-kira dalam kerja ibadat nafsu menguasai kita. Kadang-kadang kita tak nafsu mengatasi iman kita. Tentang dosa pahala kita tak kisah, yang penting kenyang, puas, cukup. Ketika itu kita tak ada kemanisan iman. Ini kata putus tuan-tuan. Sebab itulah para ulama hadir kata apa? Di antara pandangan ini yang disebutkan oleh Al-Imam Abu Laith Samarqandi, kata dia, ini adalah kata putus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun keadaannya, kita tak boleh ada reason, sebab, musabab dalam hidup ini. Tu ambil macam tu. Benda yang baik, yang Allah kata baik, baik kepada kita. Benda yang baik bagi Nabi Muhammad, Nabi kata baik kepada kita. Benda yang Allah kata tidak, tak baik, tak baik kepada kita. Sama lah dengan apa Nabi sebut, tak baik, tak baik. Tuan-tuan, kalau kita ukur balik dalam kehidupan kita, jawapan ada dengan kita saat ini. Benarkah tidak sampai saat ini kita dahulukan Allah dan Nabi dalam semua kehidupan kita? Kalau saya masih terlibat dengan perkara maksiat, menegakkan maksiat, menyokong maksiat, menegakkan mungkar, menyokong perkara maksiat, buat benda yang Tuhan murkai, saya sedang bercakap dalam keadaan munafik kepada Allah, wal-'iyadzu billah. Saya hanya bertalam dua muka dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini kata putus Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu dalam Al-Quran Tuhan sebut, "Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Dan tidak sewajarnya bagi seorang mukmin, lelaki dan perempuan, bila Allah putuskan sesuatu perkara dalam soal apa sekalipun, hukum hakam, ketentuan ibadat, bila Allah nak putuskan perkara, dia pun pilih memilih. Ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Rasa nafsu nak buat, walaupun Tuhan larang, dia buat. Kata Allah, tidak sepatut berlaku. Allah gambarkan orang ni orang derhakakan dia. Wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Orang ini berada dalam kesesatan yang nyata. Imannya sudah tidak ada kemanisan. Berat. Memang berat. Siapa kata agama ringan? Tetapi dalam berat itu, tuan-tuan, ada di sana keringanan kepada kita. Orang kata berat Islam ya Ustaz, benda haram tak boleh buat, sikit-sikit haram, sikit-sikit dosa. Betul, berat. Tetapi Allah Maha Kaya dengan hambanya, tuan-tuan sekalian. Allah tidak menentukan sesuatu hukum, arahan, perintah kecuali sesuai dengan kita manusia. Allah tidak bebankan kita satu benda yang bersifat suruh-larangan, menyusahkan, tidak sama sekali. Percayalah. Yang susahnya kita, pertama, jahil. Yang kedua, sombong. Yang ketiga, kita ni tak ingat tentang saat kematian. Yang keempat, kita tak cari jalan hidup bersama dengan orang-orang mukmin. Bukan salah agama. Lalu hari ini, tuan-tuan, kalau kita tengok bagi diri kita, aku ni mengapa buat benda maksiat? Contohnya lah, contoh saya buat maksiat, benda yang Tuhan murka, rasuah, tipu orang,
berniaga tipu orang,